hours later. 마스크를 착용하세요. 설명도를 좀 높여봐. 같은 위치에 다시 대주세요. 해봐. Two hours later. Two hours later. 아직 잼민이야. 너 미안한데. Two hours later. Two hours later. Two hours later. Two hours later. Day two. Two hours later. 네, 여러분, 지금 너무 추워서 편집을 못 하겠거든요. 그러니까 이제 저는 날먹 영상만 올리면서 편히 쉬도록 하겠습니다. Two hours later.